Qinersisartunik ataatsimiititsineq Qaqortumi tassuugu toqqaannartumik KNR-ikkut aallakaatinneqartussanngorpoq. Innuttaasulli pitsaanerusumik sullinneqarusupput. Maanna Kujataani ima nalinneqanngilaq suliffissaaleqinerujussuaq atiitsoq. Taava ima Kujataaninngaanniit ima soorlu una unerarfinngorami. Inissaaleqinerlu ima suliffissaaleqinerlu annertuumik piviugami. Taavalu Kommune Kujalleq ila ooriuteqarpallaarnani inunnut sullissinnaanera equngalluni taamatut. Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaqartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarnermiilli aallartissaagut. Sinerissap qanittuani saarullit tassiissutit tamakkerneqarmata ukioq manna saarullinniarneq tallimanngormat unitsinneqarpoq. Nuna tamakkerlugu aalisartut 1500 missaanniittut saarullinniarnerup unitsinneqarnerani eqqugaapput. Qaammatini tulliuttuni marlunni saarullinniartoqaannarnissaa anguniarlugu KNAPK-p aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiit peqatigalugit saarullittassat 3000-iniit 5000 tonsinut ukiup sinneranut amerlineqarnissaat Naalakkersuisoqarfimmit qinnutigigaluarpaat. Tamannalu pillugu KNAPK utaqqikitalluinnarpoq. Ulloq manna tikippaat suli susoqarani. Taamaammat massakkut ersarissumik paaserusulerparput sunarpiaq peqqutaalluni taama annertutigisumik massakkut kinguarsartoqarnersoq. Saarullit tassiissutillu akuersissutigineqassappata partiit siuttui peqatigalugit aalajangiisoqarnissaa Naalakkersuisut siulittaasorigallagaata Kim Kielsenip naqissuserpaa. Ippassaq aalajangersimavarput partiit siuttuinut sapinngisaq piffissaq piaarnerpaaq ingerlanerani saqqummiutissallugu. Tusagassiuutillu aqqutigalugit soorunami oqaatiginerunngilara qanittut aamma qanoq annertutisumik pisassiiniarluta. Uani eqqarsaatigigakku partiit soorunami siuttui kiffaanngissuseqarnerat eqqarsaatigalugu eqqartorsinnaasariaqaramikku taanna akannganni aamma Naalakkersuisut siunnersuutaat nalilersortariaqaramikku. Kisianni suliassaq Naalakkersuisut tassa suliareerparput. Qulequtarisatsinnut saaginnariarta. Qinersisartunik ataatsimiisitsinissarsuaq Qaqortup timersortarfianiit minutsialunnguit qaangiuppata, tassa nalunaaqutaq 19.30 aallartittussaavoq. Maanna Kujataani ima nalinneqanngilaq suliffissaaleqinerujussuaq atiitsoq. Taava ima Kujataaninngaanniit ima soorlu una unerarfinngorami. Inissaaleqinerlu ima suliffissaaleqinerlu annertuumik piviugami. Taavalu Kommune Kujalleq ila ooriuteqarpallaarnani inunnut sullissinnaanera equngalluni taamatut. Uanga isumaqarpunga utoqqaat qineqqusaarutigiinnarnagit, qineqqusaarlutik utoqqarnut tunngasut, qanoruna, sulissutiginerisariaqaraat. Uanga isumaqarpunga aningaasanik aqutsilluarnissaq taanna. Taavali atornerlueqqinnginnissaq tamarmik. Isumagisariaqaraat taakkuuppammi tatigalugu qinertakkagut. Ima inunnut sullissineq taavalu suliffissaaleqinerit utoqqaallu tassami inuinnaallu aamma. Taakkartigassaqaqaagut amerlaqaat. Tassa angallanneq annerpaarpaat maani Kujataani sullissisigaarput. Aamma suliffeqarfiit namminersortut aamma unikaallannerit taakku amigaataqaat. Sulisartut, sulinissaat, assorujussuaq maani illersortariaqarpoq. Utoqqaqartarpoq ilaanni, akiligassaminnik, qaammatip sinneranut naammassisarisorujussuarnik. Taavali immaqa illoqarsimagunik, illutik, arlaatigut ajortoorsimappata taperneqarsinnaaneq ajorput ila, kommuniminngaanniit. Avammut sinniisorigatsigit. Taakkuuppullu avatitsinni annertoorujussuarmik isiginiarneqartartut. Taama, soorunami kusananngitsoqartillugu. Aamma soorunami sulilluartunik peqarpoq. Kisianni taakkua kusananngitsuliortut annertuumik isiginiarneqartarmata neriuppunga taamaattoqaqqissanngitsoq. Timmisartukkut angallanneq, eqaannerusumik, pisariaqalerpoq. Tassa nunarput avannaata kisimi, nunaanngimmat eqqaamasariaqarpaat. Tassa Kujataani illoqarfimmi manna pingaarnersaa, mittarfeqartariaqarpoq. Eqqarsartariaqarpoq politikerit immitsinnut ima tassami. Innuttaasugut qinersisartuusugut uagut pillugit qineqqusaartik, taava uagut qinertissaavarput. Taakkua aamma isiginiarnerusariaqarpaat tusaaniarneralattalu. Tassa massakkut Jørgen Simeonsenimut attaveqarpugut. Jørgen Simeonsen, timersortarfimmiipput, tassa massakkut susoqarpa? Ja, tassa soorlu takusinnaavassi qinersisartorpassuit isaakkalereersimapput, taavalu qineqqusaartussat aamma tamarmik piareerluinnarput, qineqqusaartussallu aamma piareerluinnarput. Tassa utaqqisaaginnalerpoq arfineq-pingasut qeqqanut qineqqusaarnerup maani Qaqortup timersortarfianiit aallartinneqarsinnaanissaa. Jørgen, aperilaassavakkit, sunamita unnummut oqaluuserineqartussanik pingaarnerpaatut immineq illit nalilerpit? Tassa uku qineqqusaartitsineq Qaqortumiippoq. Tassa ilimanarluinnarpoq Qaqortumi suluusunut, suluusalinnut mittarfiliortoqarsinnaanissaa, taanna qineqqusaarnermi tikinneqallaajumaarpoq. Imaluunniit pinngitsoornani tikinneqarnissaa ilimanarluinnarpoq. Jørgen Simeonsen, qassimmita unnummut qineqqusaassappat? Tassa kalaallisut qineqqusaartussaqangaatsiarpoq, katillugit tassa qineqqusaartussat kalaallisut 29-upput, taakkua nikittaqattaassapput, taavalu qallunaatut qineqqusaartussat 16-iullutik. Aamma soorunami nikittaqattaassapput taakkua qineqqusaarnerup ingerlanerani. Jørgen Simeonsen, qujanaq attavigiinnarsinnaagassi. Qujanaq. Qineqqusaartuniiginnassaagut, KNR-ikkut qineqqusaartitsinerit saniatigut aamma allat aaqqissuussaanik qinersisartunik ataatsimiisitsinernik aaqqissuussuisoqarpoq. Sapaammi Nuussuup Atuarfiani qineqqusaartoqarmat najuuppugut. Taava uani Siumut, taava Partii Inuit, Atassut, Demokraatit, Partii Naleraq. Nuummi qinersisartunik ataatsimiisitsinerit raatiukkut TV-kkulluunniit aallakaatinneqanngikkaluarluni tallimaasussani siulleq sapaat novembarip aappaani Nuussuup Atuarfiani aaqqissuunneqarpoq. Inatsisartunngorniunnermilu nutaanik eqqarsartoqannginnera malinnaasumit isorineqarpoq. Isumaqarpunga ukiut marlunngormat manna sioqqullugu qineqqusaarneq nangeqqinneqaannartoq. Imaluunniit nutaarsuarnik takusassaqanngilaq. Sassartulli isumalluarput. Aallaqqaammut Partii Naleraq aaqqissuussanaanut qujarusuppara. Inatsisartunut qinersinissamut qineqqusaarnissatsinnut tamassi tikilluaritsi. Qinersisartut ataatsimiigiat qineqqusaartunit amerlanerunngikkaluartut apeqqutissaaleqinngillat. Inatsisartulli ataatsimoorfeqannginnerat uparuarneqarneruvoq. Inuiaqatigiinni aqutsineq sunniutaa ajortut amerlaqimmata. Sivitsorlutillu ukiut arlallit. Taava apeqqutigivara inuiaqatigiinnut peqqinnartoq aqutsineq anguniarneqarnera. Suleqatigiinnissamullu isaassinerit qineqqusaartunit imaaginnavipput. Ammanerusumik periuseqarluta suleqatigiinnissamut ujartuivugut. Nuannarivara Inuit Ataqatigiit maani suleqatigiinnissamut oqariartuutaat. Suleqatigissagaanni aamma ataqqeqatigiilluni suleqatigiinniartariaqarpoq. Qaatulluta allatut aaqqissuusseqqinniartut ikioqatigiilluta ingerlanerput taamaattoq naammaleqaaq. Ataatsimoornerulernissarli qangalili aaqqittariaqarsimagaluaraat ataatsimiinnermi malinnaasoq isumaqarpoq. Quianaannarporluunniit immaqa ataatsimoornerunissaq, assortuutinnginnerunissartik eqqartormassuk, qangali aaqqisassaraluartik qinikkat. Apeqqut erseqqissoq naatsoq. Aningaasarsiornikkullu nutaaliorsinnaanermut siunnerfilinnik maqaasisaqarpoq. Nuannarisimavara maani sarfaliorfissuaq pilersinneqassammat taamanikkut taamatorujussuaq akilik oqaatigimmassuk Landstingimi Junnu taamanikkut naapikkakku. Oqarfigalugulu suminngaanniit aningaasalerniarpisigit kammalaat atorniassaqqaarpugut taakkulu erniussaqqaarput. Soorlu taamatut eqqarsartunik peqartariaqaraluarpugut Landstingimi qineqqusaartutut massakkut, Inatsisartuni qineqqusaartutut massakkut. Taanna amigaatigaarput. Qinersisartunik ataatsimiisitsinissap tullia Nuup Katersortarfiani novembarip ulluisa arfernanni ingerlanneqassaaq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Pituffimmi sakkutooqarfimmi sullissinissamik isumaqatigiissut Amerikamiut suliffeqarfiutaannik 2015-imi oktobarip aallaqqaataaniit isumagineqalissaaq. Taamaasilluni Greenland Contractorsip kiffartuussinissamut isumaqatigiissut annaavaa. Greenland Contractorsimit piginnittut marluusut tassaasut MT Højgaard aamma Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaa Greenland Holding 400 missaannik sulisoqarpoq. Taakkunannga nunaqavissut 20 procentiullutik. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nutaaq 2015-imi oktoberimiit 2022-mi septemberip tungaanut atuutussanngortinneqarpoq. Greenland Contractorsimit suliamik tigusisussanngortoq tassaavoq Amerikamiut suliffeqarfiutaa Victros taanna Pentagon kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigaa. Isumaqatigiissullu nutaaq 2,4 milliard koruuninik naleqarpoq. Pituffimmiillu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiorpassuit atuutereersoq annaaneqarnera uggornartoq Greenland Contractorsip pisortaa Peter Kofoed oqarpoq. Aningaasat aalajangiisuusimapput. Sullissisussanimmi neqerooruteqartitsinermi suliffeqarfik Victros akikinnerujussuarmik neqerooruteqarpoq. Vi har fået en klar melding om, at vedkommende, der har fået kontrakten, har en pris, der er markant lavere end vores. Erseqqissorujussuarmik nalunaarfigineqarpugut kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqartut uagut neqeroorutitsinniit akikinnerujussuarmik neqerooruteqarsimasut. Taamaammat isumaqatigiissuterput sivitsorneqannginneranut aningaasat apeqqutaatinneqarput. Greenland Contractors Pituffimmi sulisui 400 missaanniipput, aalaakkaasumik ilinniartoqartarpoq 22-27-llu akornanni praktikkertorineqartarlutik, soorlu sanasunngorniat, qalipaasunngorniat, allaffimmiunngorniat, igasunngorniat, ilinniakkat katillugit 13-iusut praktikkerfigineqarsinnaasarput. Vi er selvfølgelig ærgerlige over, at et Soorunami uggorivarput ukiorpassuarni US Air Force aamma Namminersorlutik Oqartussat Pituffimmi suleqatigilluarsimavagut, maannali suleqatigiinnerput unittussanngorpoq. Slutter på Thule eller i Pituffik. Greenland Contractorsip pingasoqarterutaa Greenland Holdingimit piginneqataaffigineqarpoq, sinneralu MT Højgaardimit piginneqataaffigineqarluni. Vi har været der konstant siden 1971. 1971-imili kiffartuussinissamut isumaqatigiissut attattuarsimavarput. Taamaammat unitsinneqarnera imaluunniit unitsinneqarallarnera soorunalumi uatsinnut nuanniippoq. Nunaqavissut sulisorineqartut ilaatigut iggavimmi asaasutut maskiinani aqutsisutut sulisorineqarput. Greenland Contractors suliffeqarfimmit allamit taarserneqarnerani sulisut sulisoriinnarnissaat qulakkeerneqareerpoq. Der er jo for dem heldigvis er en landstingsforordning, som ligger Qujanartumik sullissiviit nikinnerinut atatillugu sulisut qanoq inissisimanissaannut Inatsisartut peqqussuteqarmata illersugaapput. Taamaalillunilu piginnittunngortut nutaat Pituffimmi sulisugut akissarsiaat allanngortinnagit isumaqatigiissutaareersut malillugit sulisorineqaannarnissaannut pisussaaffeqarput. Allagartalersuuterput ajortimmat oqaatigissavara ilanngutassiaq Pipaluk Høeghimit suliarineqarmat. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nutaaq pillugu Victrosimiit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Oqaatsit assillu atorlugit oqarasuaatikkut angallattakkatigut attaveqaqatigisinnaanermut appi kalaallimit suliarineqartoq nutaaq pilersinneqarpoq, suliarinnittualu paasisassarsiorfigaarput. Assersuutigalugu uunga iseruma. Allakkamik nassiussinnaavara immaqa assiliillunga. Kamera aappaa saateriarutsigu. Oqarasuaatini angallattakkani periarfissat ukua. Taava allassinnaavunga KNR-imiittunga. Jens Jakob Linus Sandgrenip allallugillu titartagarai. Reply siunertarivaa imminut allaffigisinnaaneq. Kisianni allakkat ataasiakkaarlugit taamaallaat takutittarpagut. Taava allaganut nutaajunerpaaq taamaallaat nuisatittarlugu. Allaat kingulleq nutaamik qallerneqaraangami slettertarpoq. Reply full screen messaging. Mobili atorlugu allaqatigeriaatimik Replymik nunatsinnit toqqagassanik nunarsuarmiunut kikkunnit tamanit aaneqarsinnaasunik pilersitsisoq assersuuteqarpoq. Biilerpit? Taava akisinnaavunga. Taxaanngilanga. Oqarasuaatini angallattakkani periarfissat aaneqarsinnaasut app aamma Reply assigiinngissutigaat Replymi allakkani allagaq nutaajunerpaaq taamaallaat nuisarami. Allaqatigiinnermi qalleraanani attaveqarsinnaaneq periarfissarsiuunneqartoq Jens Jakob Lennert Sandgreenip nassuiaateqarfigaa. Sananiarsarigipput soorlu uanga oqalukkaangama illit nipangersimassaatit, illit oqalukkuit uanga nipangersimassaanga. Taamatut oqallittariaaseq. Replymiuna aamma ilusilersorniarsarigipput kalaallit soorlu torrak. Målgrupperinerugaavoq inuusuttuunerusut teenagerit. Kammalaatima mobiliani assi taanna tigussavaa. Tekstiteqarpoq, assiteqarpoq aamma. Ilanngutassiami Inga Hansen suliarinnittuuvoq apersorneqarlunilu Jens Jakob Lennert Sandgreen. Tamakkuuppullu unnummut Qanoruumi takutissinnaasagut eqqaamallugu silassaq takutereerutsigu Qaqortumi qineqqusaarneq toqqaannartumik aallakaatissagatsigu. Unnussiorluarisi.